Welcome to MS Arakani YouTube channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi mui de asé Indonesia mazé tágum de aijja 11 bosór furar gái. Toi giyói de macor modé eçé hodún Indonesia modé 1500 háñsa-háñsi manúic aiccé ek macor bútore. Héçe 1500 manúicor modé guñça 1000 háñsa-háñsi mela fuain asé. 1000 mela fuaindor bútore 300-400 háñsa-háñsi mela fuain, hámi loiya mela fuain. Mani híin honóggottú hámi loiyaré neille de no, buçor modé hámi loi zaigói de héndilla mela fuain. Toi mani mui báfite somodde óito fare añárar decítta ya nizor faijja ya oinno zon. Zene óuk mani maincé nozanér hísafe, hálot ókkol nosinér hísafe, toi defeçár de hoólla hé thaári aró mui mani mor Indonesiat asé hísafe mor ekkán daitto asé de mani mui eriyar hítarar hálot ókkol zanai don, yián gán mor ekkán insaniyot hísafe mui tuáñrare beggúnore zanai dom de. Meherbani gorí aró tuáñra ze zeddún kucíc gorí faro. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Ókkol, mor fuañijja ókkol, ze honó egana uccí ya nizor honó ristedar ókkol, buçor laine Indonesia modé noda feçáibolla mui mani aros gorom de. Kiyólla héen hoilé, 1000 mela fuaindóttu 300 háñsa-háñsi mela fuain hámi lola lot faiyé. Toi hámi lola lot faiyé héen hoilé kissú kissú mela fuaindé de asé fua kulor loi aró giyói de bosór aiccé de héndilla mela fuaindé fua kulor loi aró lastar modé berar baf tuai no far. Toi e hálot iín bazi ókkol tuáñra zani de feçór né, nozani de feçór né, honó añára faijja beggúnoré homodde no, toóu zanai domodde oinno maincé héndilla de feçár hísafe. Toi hétolla homodde ó hoillor bazi ókkol, mone hoilé bazi tuáñra decór modé héndilla ze honó ki bóin ainzíre de feçá forór héen hoilé, nizor egana uccí de feçá forór héen hoilé zamai nodiyó, mone hoilé górot buá goráiro. Bicí meherbani óibo toóu mani buçor laine de feçónottún aró. Ó ki 300-400 mela fuain hámi loi giyói de baf tuai no far. Maincé eçé Indonesia modé híyar age mani Ruáingga maincóre bicí izzot goittó, bicí ador doya goittó. E giyói de mac íbar modé eçé Ruáingga híinolla buli aró zeduggún pablik loi, hókumot loi hoijja, dhoilla bodhoilla añárar koum híinore maribólla pablike guñça kontor tontor mani fulicor kontor tontor sák gorí báñgi lo sár. Óbe añárar decór hókumot loi, eriyar decór hókumot loi bicí bec kom. E decór hókumot eriyar pablik loi aró larái dóri no fare, larái gorí no fare, eriyar pablik bicí mojbut. Toi hétolla hoóidde bazi ókkol meherbani gorí aró añárar zerfuaindor, añárar bóinaindor, añárar héndilla egana uccí ókkolor izzot basaitó mon táile meherbani gorí aró tuáñra zerfuaindoré buçor laine noda feçáiyo. Ei añgán mor torfóttu aros, ar ziri mor buáisan faror héen hoilé beggúnoré share goró. Mui de asé Indonesiattu homodde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.